Na boti Kira Bites, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na botiboti kei Punjas celebrating 90 years na talanoa sa veiwali na veisamai kina veinadrivaki. Nomuni tukadra ni veiqaravi sa mo digitaki na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada. Kau ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM, ni bula, ni bula vinaka. Ena veivanua kece sara ni vakarorogo toka mai kina. Na vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na luve i Viti kau ni dau vata voli qori mai vanua tani. E vei Ledua Lutu mai Lagi, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni gole vakacakacaka i Niusiladi, vei ira kece sara na vo ni cauravou mai Saukasa, Dakuinuku, Tailevu. E vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vata la kina vei Tomu kei ratou kece sara na ilawalawa nei Severo, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale tu ga na luve i Viti, ni dau vata voli mai Australia, mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua, ena veikorokoro kei na veiyanuyanu, ena veitaudaku ni tauni, ena colo. Na vakabauta tu yani vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni dau vata voli mai vale. So se yaqona tiko beka se itavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Vakanananutaka tu beka se cava beka mo na vakarau cakava, sa veimama toka vei kedaru na 9, kevaka beka o na vakanananutaka tu beka mo na lose, se me na dua vei iko na tanoa. Vakasamataka vakatotolo. Baleta mataka na siga tale ni cakacaka. Vei kemuni kece sara na dau lomalomarua tiko. Me vaka ni sa bogi tu ni Moniti. Totolo sara tiko na toso ni gauna, sa ikatolu tale tu ni siga ni vula oqo ko Maji. Vei kemuni kece na wekada, kidavaki kemuni kece tiko yani na sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena vuku ni yadra bogi. Vei Mika na lalawa ni caka keveli e Savusavu. Vei Dou, o Loro, o Bale, o Pate, o Tai, o Bilo, o Luke, o Seroma, kei iratou kece sara na nona ilawalawa. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei ratou vakabauta tiko yani vei iratou tale ga na sema toka mai na House of Pain Bar, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Vei kemuni kece tale ga na luve i Viti, ni cakacaka tiko ena bogi vinaka edaidai, sema toka mai vale cakacaka. Kidavaki kemuni kece tale tiko ga na draiva ni veitolili, ni veivakaleleci voli ena bogi vinaka nikua ena noda veitolo ni gaunisala, vei turaga rere Julie Nagata, bula vinaka mai Tiliba District School Compound. Ena Kasaleka mai Kadavu, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei Sikeli Dau, loma yani mai Delai Manadi, mai Veivesi kei Para, vata tiko yani qo ko Sikeli Dau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei Mika, ratou ga na gang ni TFL mai Suva, ka ratou sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Ka vata la kina vei iratou kece sara na ilawalawa nei Alifereti. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei iratou tale ga na sema toka mai na loma ni koro vakaturaga mai na Vunikabi mai Namosi. Ratou dadabe toka qo, caka toka qo na vidividi. Vei Salineta Momolevu, qo ga i Yakuilau mai Nadi, sere me qai voti ga kina. Vei keitou ga qo ko Vilikesa, Volau, Laite, Salaivalu, Salineta Momolevu, vakabibi ga vei kemuni. Pesi Ana Bani Cakau, bula vinaka mai Vabea School Compound e Ono Kadavu. Vei ira kece tale ga na wekada. Vei Tamai Vita, bula vinaka mai New South Wales. Veniasi Leano, cola vinaka loma ni koro mai Narewa. Waicaba mai Nadroga. Na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Marautaka tu ni ka 90 na yabaki na nodratou veiqaravi na noda vanua. Na kabani totoka qoka na Punjas, e. Tai J. Vakabula tiko yani na bogi vinaka nikua vei Lasa, o Simeone Nalauwaki mai Yasawa. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai vei Nikola Koro ena Bailey Memorial School e Tova mai Ra. Vinaka vakalevu na sema toka mai kina ena bogi vinaka nikua. E sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu na nodaru boti mada vei kedaru na dua na italanoa me baleta ga dua na cauravou, na cauravou qoka. Qoka na cauravou ni Yasawa, cauravou ni Yasawa, vasu e Malaki. Na cauravou qoka. Ia, tiko vakalailai na nona vakasama, na nona levu ni dau taleitaka vakalevu o koya na sara ni yalo, na veika kece ya, da sega ni dau tu na nona vakasama me veigauna kece me suka na vuli, dau kaya vua na nona nana kei na nona tata me vuli lesoni. Koya e dau vaka me vucesataka tu, e. Nona qasenivuli veigauna kece me gole i vale, dau kerekere vei koya, kerekere, kevaka mada gole i vale, yaca ni gone o Save. Kevaka sa na mani gole i vale Save, kerekere, bau caka mada ga na nomu homework, taleku sega ni vuli lesoni. Dredre mada ga kerei ta se o na se o cei ga tiko i vale, momo se o nei, me vukei iko mai ena vuku ni me caka vinaka mai na nomu homework, e. Sa qai dua na gauna sa vuli mai vakalailai Malake na cauravou qo. Vuli mai vakalailai Malake na cauravou qo, o Save. Qai lai vakaoti vuli Yasawa. Lai vakaoti kina na nona vuli ena kalasi dua ni Yasawa. Vuli mai vakalailai Malake, me vaka ni vasu i Malake. Lai vakaoti na nona vuli Yasawa. Sa dua na siga na gauna gole yani kina na cauravou qo ko Save na nona gole yani koronivuli. Sa tarogi koya sara mai o qasenivuli vei ira kece na gonevuli. Sa tarogi Save sara o koya. Save, tukuna mada mai vei au na nomu wiliwili. Rai na koya o Save, raici koya vakabalavu, wadra tale tu. Okay, Save, mai daru wiliwili vata. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. Lako toka na wiliwili, mamarau toka o Save. Save, mai daru wiliwili vata tale. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10, 11, 12, lako sara na wiliwili. 13, 14, 15. Oti ga sa lai vavulici Save sara o koya na sosoqoni o qasenivuli. Sere na koya vei Save. Save. Okay, ni ko biuta vata na 10 vata kei na dua, e vica taucoko ya? Sini bera sara yani o Save. 11 saka. O, vinaka vakalevu Save, qai vaqito rawa vakalailai o qasenivuli me tovolei Save mada sa bau kida vakalailai se sa totolo sara na tobotobo, sega. Sere na qasenivuli va. Okay, Save, taura mada ke 10 na me, 10 na me Save, taura mada 10 na me, dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10 na me. Taura mada kevaka e lade tani e dua na me, e vica na me vo? Vakavakasama toso Save. Sega ni dua saka na me vo. Rai ni vo o qasenivuli. Save, Save, rogoca qo, wilika, wilika qo. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. 10 na me. Taura mada ke dua na me lade, e vica na me vo? Sini bera tale o Save. E sega ni dua saka e vo. Qai vaya, davo toka vaqo dua na taba ni moli, davo toka na dela ni teveli ni qasenivuli. Vakaraica toka na taba ni moli. E, Save, ko raica na taba ni moli davo toka mai ya? Kevaka ko na sini sauma mai noqu taro Save, ena kemu na taba ni moli ya. Rogoca qo, e 10 na me, rogoca Save, e 10 na me, kevaka e dua na me lade, e vica na me na vo Save? Sa milaulu, milaulu o Save. Na koya e saka, sega saka ni dua na me vo. Vaqo qasenivuli, kauta mai, kauta mai vei au na taba tale, kauta mai vei au na taba ni moli qori. Tara toka na taba ni moli. Save, rogoca qo, tara toka ligana na taba ni kau. E 10 na me, 10 na me Save, rogoca, e dua na me lade, e vica na me vo? E tale o Save, sega ni dua na me saka e vo. Katakata o qasenivuli, vakaraici Save. Iko, ko nomu vakalailai, vakalailai cei tiko, vakalailai cei tiko. A? Save, rogoca qo. E 10 na me, e 10 na me Save, e dua na me vo e lade, e vica na me vo? Sini bera tale o Save. E saka. Sega saka ni dua na me saka e vo. Nona qai vaga sa katakata o qasenivuli. Okay, Save. Tukuna sara mada mai vei au na cava na vuna me sega ni vo kina dua na me. Sini bera sara o Save, e saka. I malake saka. Ni dua saka ga na me lade. Ira kece tale ga na me na lade, sega tale ni dua na me na vo. Okay, Save, tukuna mada mai vei au na cava na vuna e sega saka, sega ni dua na me vo kina. Sini bera o Save, e saka. I malake saka ni dua ga na me lade. Ira lade kece. E vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua, sa dua na ka na nona sauma vinaka tu o Save na nona taro qasenivuli baleta ya mai malake, tukuna o koya e saka. I malake saka ni dua saka na me lade. Ira sega tale ni dua na me vo. Ira lade kece. Vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Na Talanoa sa na veiwali na veisame kei na veidredrevaki. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada kau ni sema toka mai ena bogi vinaka nikua vei Christine Waqanitabua, bula vinaka, sere mai qai vati ga vei Seniana, Sina Vakalatina kei Orlia, vakatale kina vei Vere Rakavosa, Moji Nauci, weka nanumi ga na sere mai Hawke's Bay, Niusiladi. Vei keitou kece sara na sema toka mai. Vei Elenoa Qalomai Meme, bula vinaka, bula vinaka Tovata. Maria Koroi Rokodrau, bula vinaka. FJ Apisai, bula se sema toka ni qoka mai FNU Natabua. Sere ka tara mai qai nanumi kina o ratou na boys ni Bure. Vabibi ga vei ratou na boys ni Vaturova. Se sa dina. Ilai Verasia. Sere ka tara qori mai qai vati kece vei keimami na gone ni Viti, tiko yani qoka. i Tamsworth, New South Wales. Bula vinaka, vakanuinui vinaka Nikola Koro. Yadra vinaka na wekaqu. Na vakalevu na sema tiko mai vei Waqa ni Tabua, vakanuinui vinaka tu yani. Vere Rokovosa kei Meme Tinailu Lagilagi, vakanuinui vinaka tu yani. Vere Naisi Leono kei Mika, vakanuinui vinaka tu yani vei Gadi e Sava. Vakanuinui tu yani vei Golden Oscar Malobula, Akanisi Naicori, ni bula vinaka. Eliki Korowale, sere qori me qai voti ga vei ira kece sara na, vei na watiqu, Davo Toqoka. Vei na watiqu, Eliki Korowale, bula vinaka. Sere me qai voti ga vei na watina, Davo Toka. Vei Romoi Siga, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kei iratou kece sara na nomu ilala. Na Botiboti kei Punja celebrating 90 years. Na talolasa, na veiwali, na veisamaki, na veidredrevaki. Nomuni tukada ni veiqaravi sa mudigitaki. Mai Rochi.